Hey øll børn í Føroyum, og verið vælkomin til søguna Tann fleytandi bóndin. Einaferð var tað ein bóndi, sum altíð fleytaði og var í góðum lag. Bóndin tykist ikki til at vera ein persónur, sum kundi blivið í ringum lag. Hann fleytaði alla tíðina og heilsaði upp á tey súru fólkini við einum smíli. "Er tað ikki ein deiligur dagur í dag?" plagdi bóndin at siga og fleytaði so víðari. "Hvat er so deiligt við degnum í dag?" var sum oftast svarið, hann fekk. Ein dagin fekk bóndin tey ringu boðini, at hann skuldi missa bóndagarðin. Og tískil so mátti bóndin siga farvæl við sín bóndagarð. Men heldur ikki tað gjørdi bóndan í ringum lag. Hann fór fleytandi avstað, og sama dag heilsaði bóndin upp á fólkini. "Er tað ikki ein deiligur dagur í dag?" segði bóndin. "Hvat er so deiligt við degnum í dag? Og hevur tú ikki júst mist tín bóndagarð?" bleiv spurt av teimum súru. Dagin eftir stóð bóndin uttan hús og uttan bóndagarð, og tað fór at regna. Fyrrverandi bóndin spurdi, um ikki pláss var hjá honum at búgva hjá teimum súru nábúgvunum. Men har tóktist svarið at vera: "Nei, og so korta nei. Tú kanst bara gleðast yvir, at vit onnur hava tak út yvir okkum, og floyta tú so glaður víðari, hin gamli." Tá ið fyrrverandi bóndin ikki fekk innivist frá teimum súru, rýmdi bóndin floytandi glaður úr bygdini. Og tað sigst, at tað súra parið eisini misti bóndahúsini hjá sær. Men tann floytandi bóndin sjálvur, hann giftist við einari ríkari bóndagentu, og lurtar tú væl, so kann tað væl vera, at tú hoyrir bóndan floytandi ein glaðan sang í haganum onkustaðni. Snipp, snapp, snúti, nú er søgan út.